Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك يا الله لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sininna siselleng malebbikengki hadir. Sukkuru tanrigangka lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan nikmat hidayah, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, sehingga alhamdulillah kita sempat hadir pada malam ini, malam yang berbahagia ini, dengan suatu acara yang sangat mulia, yaitu memperingati hari lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud kecintaan, wujud rasa syukur, dan memperlihatkan kegembiraan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi, Bapak sekalian, saya menonton video seorang ulama besar dari Mesir, Profesor Doktor Yusri. Dia salah satu tokoh ulama besar di Al-Azhar. Dia bercerita bahwa maulid kita ini, jadi dia mengadakan maulid. Maulid kita ini adalah maulid yang insya Allah mengandung kebaikan dan keberkahan. Dia katakan seperti itu. Maka napoi Bapak-bapak sekalian, ternyata engka salah siddi sahabatna iye panrita iye, Profesor Doktor Yusri ini, itu dia bermimpi, Bapak-bapak sekalian. Dia bermimpi sebelum subuh, dia bermimpi, iyaro nitai engka laleng okkoro, jalan Sabatasar namanya, nomor 17 jalan itu. Iyaro penno tau koro, kemudian berjalan menuju ke satu tempat. Jadi sahabatnya Doktor Yusri ini bermimpi ini, akhirnya dia juga ikut dalam mimpi itu, dia ceritakan, "Saya pun ikut bersama orang-orang itu." Kenro je itu mellau tau ye, makkoi ganna. Dan akhirnya dia sempat bertanya, "Kenro ki je mellau, aga je sanna mellau i?" Kemudian di antara orang-orang yang berjalan itu ada yang menjawab mengatakan, "Kita mau ke masjid sana karena Rasulullah akan datang di situ." Setelah itu dia bangun, Bapak-bapak sekalian. Diteleponlah Doktor Yusri ini. Makkeda, "Engka ga acara koro masigi ero?" Jadi, "Engka ga acara ko masigi iye?" Makkeda, "Iya, engka acara." Kada acara aga? Makkeda, "Acara maulid." Makkeda, "Saya mau datang besok." Ini kisah nyata, misalnya, Pak. Jadi itu saya mengatakan bahwa ini menunjukkan bahwasanya maulid itu diridhoi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang bermimpi tidak tahu kalau di masjid itu akan diadakan acara maulid besoknya, Bapak-bapak sekalian. Malamnya dia bermimpi melihat orang-orang banyak mendatangi masjid itu. Katanya Rasulullah mau datang di masjid itu. Ini baru saja kisah ini disampaikan, jadi disampaikan dalam pengajian. Menunjukkan insya Allah, jadi mudahan apa yang kita lakukan ini adalah bentuk cinta, kegembiraan, dan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada yang mengatakan selalu bid'ah itu misalnya ya, apakah mereka, ingatlah bagaimana Imam Syuuti ketika ditanya tentang hukumnya maulid itu. Kurang apa Imam Syuuti itu, Pak? Dia mufassir, dia fuqaha, dia muhaddis, Imam Syuuti, dia ahli sejarah. Mungkin cerita aga Imam Syuuti, ahli semua, Bapak-bapak sekalian. Ketika ditanya tentang maulid, dia mengatakan, "Apa yang salah di maulid itu? Orang hanya datang di masjid, mendengarkan sejarah Rasulullah, setelah itu makan, kemudian keluar dari masjid. Apa yang salah di maulid itu?" kata Imam Asyuti rahimahullah. Jadi mudah-mudahan insya Allah apa yang kita lakukan ini diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin, Nabi sebagai uswatul hasanah, contoh teladan bagi kita semua, Bapak-bapak sekalian. Jadi, sininna to malebbiku engka hadir. Jadi, paslah kalau kita menghadiri maulid, kita ingin mendengarkan akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa Puang Allah Ta'ala memang suroki, Bapak-bapak sekalian, untuk meniru akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jadi Puang Allah Ta'ala, sungguh pada diri Muhammad ada contoh teladan. Dan Allah sendiri mengakui kesempurnaan dan kebaikan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh kamu memiliki akhlak yang sangat mulia, wahai Muhammad. Jadi tidak bisa dipungkiri, Ustaz. Itulah makanya gunanya kita ingin bermaulid. Kita ingin mengungkap semua akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa sampai Allah perintahkan kita untuk mengikuti akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sininna sisala Nabi ko engki hadir. Ya ko akhlakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lebih bicara salian. Kayaknya semua lini Rasulullah memiliki akhlaknya. Meki mabbicara aga, Rasulullah punya akhlaknya, Ustaz. Betul-betul memiliki akhlak yang sangat sempurna. Saya akan sampaikan satu persatu, Ustaz, bukti bahwasanya begitu mulianya dan begitu tingginya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, sekalian, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-hayawan. Jadi, Nabitta, Pak, tania bawang tau nerima kanja akhlakna. Okko kolo-koloe luar biasa. Bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada hewan itu. Ya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam orang yang sangat memuliakan hewan, maladda namuliakan, maladda napakalebbi olokoloe, Bapak-bapak sekalian. Nakkeda Suhail Al-Hanzaliyah, "Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ba'irin qad lahika zahrahu bi batni." Nakkeda Suhail Al-Hanzaliyah, engka Nabitta laloi ko siddie unta, iyaro untaero, ya, melo sirapakang lakkana sibawa wettanna, onro dokona kasi, de nengka ipanre. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullah fi hadzil bahaim." Maka Nabitta, "Itauko ko Puang Allah Ta'ala untuk mempertanggungjawabkan hewan ini nanti di hari kemudian. Irkabuha salihah wa kuluha salihah." Naka Nabitta, ko engka olokolo'mu na makkanyerengi naseng Nabitta, akkanyerengi nasibawai makanja, panre toi nasibawai makanja. Jadi nacacca ladda Nabitta. Ya ko engka to pake olokolo, napake olokoloe, nakkanyerengi, na de nengka napanre, Bapak-bapak misalnya. Lihat begitu cintanya Rasulullah. Sampai pernah suatu saat, naruntui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siddi unta, Pak. Yassiorang, mitti wae matanna, madunu-dunu wae matanna. Nasapu-sapu Nabitta linrona ero, nappa natanai. Ero Nabitta, Pak, dia bisa berbicara dengan hewan. Jadi itu aja makkeda mujizatna Nabitta, membelah bulan saja keluar. Di antara mujizat Rasulullah itu, Pak, dia bisa berbicara dengan hewan. Dia bisa mendengarkan suara batu, dia bisa mendengarkan suara tumbuh-tumbuhan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Itu mujizatna Nabitta, Pak. Nasapu-sapu linrona ero, unta ero, nappa natanai. Makkeda, "Magi muterri?" Mette ero unta e makkeda, "Ya Rasulullah, tori napake ma, tori ipake ma, na de nengka ipanre ka." Akhirnya Rasulullah memanggil, "Man sahibu hadzihil jamal?" Nakkeda Nabitta, "Niga punnana iya unta iye?" Engka napedangi, engka napedangi Nabitta, "Ya Rasulullah, pulan bin pulan." Ubikang anasa. Engka Nabitta, "Pulan, silalona napodang anangi olokolomu. Maka tori mupake mi gare na de nengka mupanre." Jangan seperti itu. Jadi, lihat begitu cintanya Rasulullah sangat memuliakan hewan, Bapak sekalian. Ya. Sininna sisala malebbiku engki hadir. Engka to siddi riwayat Abdullah, dari Abdullah an abihi, dari ayahnya. Cerita Abdullah makkeda, engka siddi wettu sibawaki Nabitta jokka-jokka. Tapparuntuki manu-manu. Ero manu-manu ero engka anakna dua. Nakkeda Abdullah, tiba-tiba salah siddi ero anakna yalai. Nalai ero sahabat ero. Salah siddi anakna ero manu-manu ero. Gangkanna ero indo'na kampa-kampa, bapak-bapak misalnya. Kampa-kampa ero. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man faja'a hazihi, man faja'a hazihi biwaladiha," niga siganggu iye olokolo iye? Niga siselengi indo'na iye olokolo iye? "Raddu waladaha ilaiha," palisuangngi, palisuangngi anakna, palisuangngi anakna. Aja mubakor nasa. Terpaksa napalise memeng selleng. Ero sahabat ya nani ro manu-manu itu. Lihat begitu Rasulullah sampai pada hewan tidak mau menyakiti, bapak-bapak misalnya. Ya, apa beneng itu angkor, salah bawa nari taroi, kampa-kampa indona. Sudah tidak, Pak. Ya, bukan berarti tidak boleh memelihara hewan, yang boleh. Ya. Sahabat ada yang memelihara burung, bawa misalnya namanya Abu Umair. Ya, biasa pelihara. Tapi ko malaki manu-manu, jangan sampai juga menyakiti ibunya, bapak-bapak misalnya. Ko tisseng makkeda ko wala ye, ya masessa kasi indo'na dan sebagainya, maka lebih baik janganlah. Atau ko talaki malaki manu-manu, dena makanja bateta rawa, iya, iya aja natalai, Pak, Bu. Jangan sampai mate bawang ini, mate-mate de tapanrei, wah, bahaya itu. Siapa itu? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ada seorang sahabat bermimpi bertemu Umar bin Khattab dalam mimpinya. Makkutana ro sahabat, makkeda, "Ya Umar, aga kareba tu?" Makkeda Umar, "Alhamdulillah, Allah memuliakan saya, Allah mengampuni dosa-dosa saya, dan Allah menerima amal ibadah saya." Makkeda iyaro sahabat mannippie, "Nulle nasaba Anda seorang sahabat, ibadah Anda yang mega ibadah?" Makkeda, "Te, tania." Makkeda ro sahabat, "Aga pale Umar?" Makkeda, "Engka nengka siddi wettu, engka nana katenni manu-manu, dongi lah manu-manu. Mitauka ko ero nana ero nacculai ero manu-manu e gangkanna mate. Gangkanna lo podangi makkeda, 'Nak, pabbellika itu manu'mu.' Akhirnya nabalu ero nana e dihargai dengan harga yang mahal, nelli Umar, nampa nalappessang Umar ero dongi ero. Takut supaya tidak dibunuh oleh anak itu, misalnya. Makkeda Umar, gara-gara iro, Allah mengampuni dosa-dosa saya. Karena sayangnya kepada hewan itu, Bapak Ibu hadirin. Ya, jadi hati-hati, Pak, ya. Jadi ko malaki pada olokolo, biar betul-betul merawat itu, pastikan betul-betul bisa merawat dengan baik. Tapassara toni indo'na. De to makanja bate tapanrei, mate gammai gara-gara tidak memberi makan, wai. Itu dosa, Bapak Ibu sekalian, teman Nabi pun hadir. Biasa kita dengarkan seorang wanita masuk neraka gara-gara kucing. Ya, natongkoi, nasio iyaro manu cokie, de nalapassangi lo manre, gangkanna mate, mate maliwasangi, nakkeda Nabitta tamai neraka gara-gara coki, naseng Nabitta. Jadi boleh, silakan kalau meki mappiara manu-manu, tapi ingat, pastikan betul-betul merawat dengan baik. Ya, ko de tulle tasedding, lepaskan saja, Pak. Jangan sampai menyakiti hewan atau melebih. Jadi Rasulullah sampai seperti itu. Cek Nabitta Muhammad sallam, nasaba iyaro manu-manu e iganggu itu Nabi Muhammad. Ipasara indo'na, ipasara sibawa indo'na. Lihat begitu tingginya kasih sayang Rasulullah sampai kepada hewan, bapak-bapak. Pura toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam runtu siddi kampong, kamponna bere-berewe, bapak-bapak sekalian. Ero ada sebagian sahabat membakar, natunu ero bere-berewe, kamponna bere-berewe. Maka Nabitta, "Man harraka hadza?" Niga tunui, niga tunu manengngi bere-berewe, kamponna bere-berewe? Mana sahabat makkeda, "Nahnu ya Rasulullah, kami ya Rasulullah." Maka Nabitta, "La yanbaghi li ahadin an yu'azziba bin nari illa rabban nar." Deje gaga wedding maccalla pake api kecuali puanna apie. Deno de maccalla tau jadi. Jadi hati-hati, Pak, aja tapoji tunu bere-berewe atau hewan-hewan yang lain, teman Nabi kong ki hadir. Ya. Yang suka membunuh, Pak. Yang membunuh dengan api. Sampai dalam peperangan itu tidak boleh membunuh dengan api, bapak-bapak sekalian. Itu dilarang. Jadi aja lalo gaga, ya. Saya pernah, Pak, waktu kecil tabe. Kebiasa tomatoa uruntu wae. Dia jaga salanna kasi bere-berewe. Jadi aku jumpa ke jumpa-jumpa kan bere-bere, tapaloni mala daung asanna. Daung kaluku nappa natunu, daung kaluku nappa natunu, ya, bere, maka mate-mate kasi. Dan itu seolah-olah dijadikan hobi, Pak. De nacicami hampir setiap engka bere-bere naruntu natunu si. Setiap engka bere-bere naruntu natunu si. Allahu a'lam, Pak. Iyaro wettunna melo mate ero tau ero, banyak yang menyaksikan makkeda liwa sessana. Pada modele'na bere-bere wettunna melo mate. Maraja wettanna, bapak-bapak misalnya. Iya, karena kenapa Anda menyakiti? Dan dia tidak mengganggu, Pak. Kecuali memang hewan-hewan yang memang diperintahkan untuk dibunuh kan, wedding marigaga, Pak. Engka memang olokolo tu, Pak, mau de naganggu ki. Ini runtu memang dianjurkan membunuh memang. Pada ulae kan. Ya. Karena tabiatnya memang mengganggu manusia. Ula, kalajengking, tikus, balo. Memang tabiatnya itu, memang Rasulullah perintahkan itu, Pak, kendo-kendo taruntu. Yang diperintahkan membunuh. Termasuk cicak, cicak. Tabiatnya itu memang membenci manusia. Ya. Jadi ketika ditemui dibunuh, tidak menjadi masalah, Pak. Tapi hewan-hewan yang lain yang tidak diperintahkan dibunuh, jangan membunuhnya. Kecuali ada alasan tertentu. Atau akiga misalnya, dia marigaga. Atau dia menjadi hama. Maka solangi, tidak apa-apa. Dia racun, Ustaz, tidak apa-apa. Kalau memang jadi hama, silahkan. Karena dia mengganggu. Tapi kalau dia tidak mengganggu, sebaiknya jangan, Bapak-bapak sekalian. Ya. Ya, apalagi dengan membakar, aja lalo gaga, Pak. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, Pak, begitu cintanya. Jadi tidak boleh ada yang menyiksa, membakar, membunuh dengan membakar, Bapak-bapak sekalian. Ya. Selanjutnya, sekalian, termasuk bentuk kasih sayang Rasulullah kepada hewan itu, Pak. Makkeda Nabitta, "Iza sabahtum fa ahsinus sibahah." Yako maggere ko nasa Nabitta, pakanjaki je batemu maggere. "Wal yuhidda ahadukum safratah." Nakkeda Nabitta, sebelum maggere ko je, asa memang ni ro bangkummu ro, asa memang ni bangkummu, taro memang ni matareng. Maggere bangku kunru napake maggere, wae sessa pakasi. Sessa tongo olokolo e, nasani pettu, depa pale napettu. Iya, depa napettu, Pak. Harus ada itu bahasa. Empat itu, dua itu urat, uratna itu, urat allonna itu harus pettu, Pak. Laleng napasakna, sibawa laleng anrena. Itu harus itu, Pak. Ya, ko de napettu itu dua itu, bangke itu olokolo itu malebbi kongke hadir. Ya, ko de namatara bateta bangkutta. Ciddimi pettu. Iyaro si de napettu, tappa mate, Pak, bangkai, tidak bisa dimakan. De nawedding, Pak. Nakkeda Abdullah bin Abbas, engka-engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalo ko siddi arane. Iyaro aranewe naseng Abdullah bin Abbas, meloi maggere olokolo, natenre'ni allonna olokolo e. Ya, Pak, itu ko bembala mi gere, Pak, memang disunnahkan. Ipujjai allonna bare aja nakedo. Napujjani allonna olokolo e melo nagere ro, nappai nasa bangkunna. Jadi sementara napujjai, purani napelliu, purani napelliu, napujjani allonna, nappai nasa bangkunna. Laloi Nabitta. Maka Nabitta, "Aturida an tumita mautatain?" Melo ko munu kedua olokolo e. Melo ko munu kedua. Maka Nabitta, "Ala haddatta safrataka?" Mai de masa memang jolo bangkummu, nappa umpelliu olokolo e. Jadi tidak boleh itu, Pak. Jadi dipaggere aja lalo, tapelliu jolo olokolo e, nappa tasa bangkutta, jangan, Pak. Itu salah itu. Asa memang jolo nappa tapelliu. Wala itu menyiksa itu, Pak. Maka de Nabitta mugere kedua olokolo e ko makko itu. Musilangi memang ni, bae. Mpelliu memang nappa si, okko pasi yolona tori nasa ro bangkunna ro. Itu dilarang, Pak, itu tidak boleh. Makanya itu menjadi sunnah dan menjadi makruh, dilarang. Aja tapelliu olokolo e, nappa tasa jolo bangkutta. Asa memang ni jolo, nappa ipelliu olokolo e, Bapak-bapak. Itu bentuk bagaimana kasih sayang Rasulullah kepada hewan. De napoji Nabitta ko engka to makkoro modelena, Pak. Dia tidak menyayangi hewan, menyakiti hewan. Termasuk asalnya nacecce Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ko engka to pancaji olokolo e sebagai mainan, apalagi kalau taruhan. Nah, napake boto. Nakkeda Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, engka dua aroane, lalo ka, engka dua aroane uruntu, lalo ka, nasa Abdullah ibn Umar, ero aroanewe engka manu-manu natongko, napasiselle panai. Yako nakennai, iwajai, yako de nakennai, alena makkamaja. Nakkeda Abdullah ibn Umar, "Passangka kau?" Makkeda, "Ri maneng ro anak muda ero." Makkeda Abdullah ibn Umar, "La'anallahu man fa'ala hadza." Nalaknai Puang Allah Ta'ala ijame jama-jamangngi. "Wa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ittakhadha syai'an fihi ruh gardan." Nakkeda Abdullah ibn Umar, nalakna toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako engka aga-aga engka rohna, nappa yaccule-culei. Jadi, apalagi ko nabotorengngi wasana. Nasaungngi mai, aja lalo kasi. Ya. Ero tu nanana ko adana ka de nipahang. Biasa onana ki magala ki mappabbutte manu. Tapi ko maloppo ni makkiappo ni mappabbutte manu mopi, oh ya, ya. Itu dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh Rasulullah, Bapak-bapak misalnya. Itu menyakiti, Pak. Ya. Menyakiti. Manu-manu lagi, Pak, Bu. Kaga makin poji mattembak manu-manu koe. Aja tatembai manu-manu e ko de tamelo manre. Engka tolo bawang mattembak, nappa de nalai. Mate bawang manu-manu e de nalai, Bapak-bapak sekalian. Nakkeda Nabitta, iyaro matu manu-manu e dibangkitkan nanti di hari kemudian dan dia meminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ya Allah, nunu bawang ayanu de nanreka. De utarima, Puang. Jadi hati-hati ki dipattembak-tembak manu-manu e. Mattembak-tembak bawang mi na de nanre. Itu menjadikan mainan. Jadi de no diaccule-culei olokolo e, nasa Nabitta, yang ada rohnya itu. Ya. Tidak boleh misalnya. Biasa tu na ngerasa tu na anak bae. Iya, apa kesalahan tersedding, tapi itu kan tidak ditahu, Pak. Ya, selalu yang ngerra, Pak, ya biasa. Tanu tu ya jame. Wita mi, betul ko nana ro. Biasa ada diatta. Pematikan yasenna jaro kura-kura. Asenna je basogina ro. Kalapua. Nampa nataroi nenne, nappa nabolo minyak tanah, se nappa nacacceki. Ai, tuo-tuo. Sessa pakasiro niro. Allah mempermainkan. Apalagi ko jangkerri, wah, ipoji ladde lo. Jadi itu semua jangan sampailah ya. Ya, kalau anak-anak kan memang termaafkan, tapi sebagai orang tua mengingatkanlah. Aja na wedding-wedding aja na najami seperti itu. Ini ko tomatoa na mapallaga mopa we aja na kasih. Apalagi ko sampai dijadikan taruhan, itu dilaknat oleh Allah, nasang Abdullah bin Umar. Dilaknat oleh Rasulullah menjadikan sesuatu yang ada rohnya sebagai taruhan atau mainan, Bapak-bapak sekalian. Lihat bagaimana Rasulullah itu sangat menyayangi hewan, tidak mau menyakiti hewan, Bapak-bapak sekalian. Selanjutnya, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atam. Jadi, lihat, mau, Pak, segala sisi akhlak Rasulullah itu, Pak, luar biasa, Pak. Sempurna betul. Niki mabbicara aga semua, Pak, ada akhlaknya. Misal sika pedaki akhlak, akhlakna si Nabitta sibawa anrewe. Jadi pang akhlakta sibawa, sibawa tauwe. Biasa dini perhatikan akhlakta sibawa makanangnge anre, Bapak-bapak. Iya Nabitta mu anre pang engka to akhlakna, Pak. Bu. Begitu sempurnanya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mo anrewe maladde to naperhatikan, Pak. Amo anre maka to ladde nahargai. Amo anrewe maka to maladde namuliakan, Bapak-bapak sekalian. Apa idi? Banyak sekali yang mubazir, Pak. Lo pesta, wuh, ega paje nala na de tu cappuri. Itu mubazir itu, Pak. Anda itu tidak memuliakan makanan namanya seperti itu. Ya, Nabitta, Pak, dia sangat memuliakan. Nakkeda Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat, iza istahahu fa akalah wa illa tarakah." Nakkeda Abi Hurairah itu Nabitta, de nengka nakkada-kadai anrewe. Yako napuji nanrei, yako de napuji nasale bawami. Jadi, apa idi wae ega paje? Tori maja nyawana beneta itaro. Ko engka kasi napalenna, wa, siladda ni pole mappasa mannasu. Wa makkedaki, "Ais, desa pada nasu-nasunna yanu." Ai, ja'pa nyawana. Ya. Ai, deje na mapajje sedding, manu je sedding macukka-cukka. Ah, anre banni ko melo, ko mpoji ko de mpoji aja na, aja na mukomentari. Iyaro idi, Pak, pasti itu, Pak. Idi arone, ya, ya, ya. Biasa mega makkunrai manu mengeluh, bapakna je. Sekedar anre aga je napoji. Isi palennekeng isi nacacca. Luar biasa to tu kasi perjuangan itu makkunrai, Bapak, Bu. Mappamula mappasa kade aga je elli, aga je kasi napoji bapakna. Nanasu, inasu aga si je bare napoji, pas nanasu wae de napoji. Mananna topi. Nabitta, Pak, dia sangat memuliakan makanan sampai kata Abu Hurairah, "Ma aba," de nengka nakkada-kadai anrewe Nabitta. Iya ko napoji nanre, ko de napoji nasale bawang. Lihat begitu tingginya akhlak, Pak. Ini, Pak, pasti kita tidak selamat dari itu. Yakin aku, iya. Biasa ko cecca anrewe, de sedding tapangkat, "Ais, manu-manu sedding, manu-manu sedding." Ya. Rasulullah tidak seperti itu. Begitu dia memuliakan makanan, Bapak-bapak. Kemudian, Pak sekalian, begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuliakan makanan, kata Abi Juhaifah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Amma ana fala akilu muttaki'an." Naka Nabitta itu ya, yako manreka nasa Nabitta de nengka usanre ko manreka. Di batinro pakalebbi anre, Pak. Apa di sanre toni, mappacende-cende je toni. Manre. Ya. Rasulullah betul-betul memuliakan, Pak. Sampai itu biasa cara duduknya Rasulullah makan itu ada, Pak. Jadi ada dua cara duduknya itu kan, kalau manre Nabitta. Pertama, natudangi. Kedua kakinya ini, kedua telapak kakinya diduduki, diduduki oleh pantatnya. Atau yang kedua, telapak kaki kiri diduduki, kemudian kaki kanan diangkat. Ya, pada guru taro aling modelena. Ya, itu cara Rasulullah, itu sunnah Nabi, Pak, makan. Ternyata nasa panditata hikmahnya seperti itu supaya de to taliwa-liwa manre. Ayo ko masulekka memang gare manre, wah, de paja mattombo ko makanja toni pakanreangnge. Tapi iya kade ko makkoro bate tatudaro, pada cara Nabitta natudangi je kirinna nappa nakka iyaro aje kananna lutu kanannya, natanre iya nui jadi lamo miga demi anre de to nulle. Itu menahan makan. Jadi, masya Allah, luar biasa, Pak. Iya, nakkeda Nabitta, "Amma ana fala akulu muttaki." Iya, nasa Nabitta de nengka wanre sanre. Makanya panditata semua bentuk-bentuk sandar dihindari sebaiknya. De to naharam, makarrumi. Ya. Sanre ki ga. Ya, ko Imam Malik makkeda mo matulakkeng. Wai, marsapu ki di matulakkeng ko manre ki. Imam Malik mengatakan, iyatu matulakkengnge bagian daripada bersandar, nasa panditata Imam Malik. Imam Malik, nattati mo matulakkan nattati Imam Malik. Manreki. Karena itu bagian daripada bersandar. Ya, jadi, Masya Allah. Sampai makanan Rasulullah sangat muliakan, Bapak-bapak. Masya Allah. Begitu juga naseng Ka'ab ibnu Hujrah. Ujrah. Makkeda Ka'ab ibnu Ujrah, "Raitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu ta'am wa yal'iqu asabi'ah." Makkeda Ka'ab ibnu Ujrah, iyaro Nabitta ko manre tu, iyana pura manre tappa nalepani jari-jari limanna. Berarti naro pakalebbi anre, Pak. Dia tidak mau betul-betul, aga istilahnya, dia sangat menghormati makanan. Jangan ada makanan yang sia-sia. Ya. Sampai purani manre, Pak, de napacuru limanna Nabitta, sampai dia nalepa jo limanna. Api dia makkedaki, "Os, mappakaciddi-ciddi te tu, Ustaz." Maka je mappakaciddi, na limatta moja tu talepa. Dan to limanna te talepa. Itu sunnah, Pak, dan itu Rasulullah melakukannya dan dilihat oleh sahabat, Bapak-bapak sekalian. Apa makanya Nabitta sallam? "Li'annahu la tadri fi ayyi ta'ami barakah." Maga naisunnakang lepai limatta wangseng. Maka Nabitta nasaba deko gaga missa makkeda kenro monro barakkae naseng Nabitta. Setiap itu anrewe, Bapak-bapak sekalian, setiap engka makana tu turi engka barakka napaturu Puang Allah Taala ko tu anrewe tu. Siapa tahu okoro sisa-sisayanta ku maddekke ko limatta, okoro monro barakkae, aino rampe Nabitta ku pura manre nalepa. Begitu Rasulullah memuliakan makanan. Sampai Bapak sekalian, Nabitta nasuroki, Nabitta ko manre nengka gaga taddenna, taddenna anre ko pole pennewe nutte Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maciddi si, mega tu, pacciddi kala daje. Iya. Nabitta, karena Nabitta, "Idza waqa'at luqmatu fi ina'i ahadikum falyakhudhu, falyakhudhu." Maka Nabitta ko taddennai anrewe ko pennemu uttei nasa Nabitta. "Wal yumit, fal yumit, in kana minal adza." Yako macarepa-repa bissa-bissai nasa Nabitta. Nappa manrei, "Wal yakulha," nappa anrei nasa Nabitta. "Wala yada'a lisyaitan," aja malleppessangngi nasa Nabitta setangnge nanre anremu nasa Nabitta. "Wala tamsa yadahu bil mandil," maka Nabitta ko pura ko manre aja tappa mubissai limammu atau mululuki limammu. "Hatta yal'aqa," sampai mulepa jolo limammu nasa Nabitta. "Fa innahu la tadri fi ayyi ta'ami barakah," nasaba deko gaga missa makkeda kenro monro barakkae. Terus Nabitta, Pak. Jadi ko manre na taddenna yanrena anakta idi ibu e, uttei, Pak, tanre, Bu, tanre, Bu. Sunnah itu. Nakkeda Nabitta ko taddenna anre ko penne, uttei, anrei, anre tu. Lai ko dito macarepa ko moi appe taddenna mana. Ulung ero tassiddi-siddi. Daripada tasarringi bawangi. Jeppu tassiddi-siddi tanre. Itu sunnah, Pak. Bahkan ada riwayat mengatakan, Bapak-bapak sekalian, "Man akala ma yasqutu minal qas'ati aminu minal faqri wal barasi wal jusami wa sarafa an waladihil hamaq." Ada riwayat mengatakan, saya dapatkan di kitab Samailun Nabawiyah. Maka di riwayat, siapa yang memakan makanan yang jatuh, nigi-nigi manrei mutte iro anrewe ko taddenne pole pennewe, nappa nutte nanrei, aminu minal faqri, maka orang itu dia tidak akan miskin, dia akan selamat dari kemiskinan. Wal baras, iyaro tau ero de nakenna penyakit oli, penyakit belang-belang. Ko magala mutte anre ko taddenne nanre. Wal jusam, de to nakenna penyakit kusta. Wa sarafa an waladihi minal hamaq. Kemudian anakna ero mattau ero, anakna ero tau ero mutte nanre ko taddenne ko pennewe, Allah tidak jadikan dia bodoh, de nabangngo anakna. Ero barakka'na, ero barakka'na ko yutte i. Jadi ko manre ki, Pak, itu anak-anak ko manre, Pak, mega botakna. Ya, manre bawang, kasi pada pa napahang, mau maga bate tepak guru e. Jadi nama e, indo e, jeppu tassiddi-siddi. Kono barakka, mudah-mudahan barakka itu, Pak. Allah jadikan kita kaya. Maka Nabitta de na mapadde to tong linona kongko to muttei. Karena dia memuliakan makanan, Pak, Bu. Tahukah Bapak Ibu sekalian kalau makanan itu juga bertasbih, Pak? Maka maka itu anrewe makanan. Makanan juga itu berzikir kepada Allah, Pak, Bu. Itu di Fathul Bari dikatakan, ada seorang sahabat mengatakan, "Saya pernah mendengarkan makanan itu bertasbih." Pura wangkalinga anre bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ko yabbiak bawang mi, wae. Iko engka cara nalau bega paje. Naala. Nappa de tu nulle pura. Maka sola-sola bawang mi. Anu-anu sedding aleta, suka ya ulle manre, suka naro tala. Entah liwa-liwa. Mala pakkanre bocco-bocco maneng. Na de nulle cappuri. Inya mubasir, Bapak-bapak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu memuliakan makanan, Rasulullah tidak pernah makan dalam keadaan berdiri, Pak. Minum tidak pernah berdiri, makan tidak pernah berdiri. Kata Anas radhiyallahu an, naha Rasulullah sallam an syarbi qa'iman. Nakkeda Anas, nattiangngi je tu, de je, nattiangngi je tu Nabitta minung tojo tauwe. Makkeda Qatadah radhiyallahu an, aga na pale ko manre tojoki? Makkeda Anas, "Dzalika asyarru wa akhbas." Sedangkan minung tojo de nawedding, liwe'pi bahayana, liwe'pi jana makko manre tojoki. Jadi, Pak Guru, nah, Pak, itu sunnah, Pak. Ternyata penyebab lambung itu banyak sakit, orang kena penyakit lambung. Itu ternyata gara-gara sering minum berdiri dan makan berdiri, Bapak-bapak. Jadi, lihat, amo Nabitta, Pak, natudangi Nabitta kasi ko melo manre, dena pada idi manre tojo jokka topa. Nabitta tudang. Dia tahu sekali bagaimana memuliakan makanan. Wah, betul-betul akhlak yang sempurna, Pak. Selanjutnya, misalnya, akhlak Rasulullah ma'al atfal. Akhlakna Nabitta sibawa anak-anaknya. Jadi, saya bilang, semua sisi, Pak. Apa yang tidak ada, Pak? Niki mabbicara aga. Semua ada, Pak. Akhlakna si Nabitta sibawa anak-anaknya, Pak. Itu Nabitta ko anaknya, dia sangat sayang sekali pada anak-anak kecil, Bapak-bapak. Napoji mimmau anak-anaknya, napoji mimmau ya appona, ya. Bayangkan, Pak, onro tanrena kasih sayangna Nabitta ko anaknya. Pura Nabitta mattangai makkatobba, makkatobba Jumat ya, Pak. Katobba Jumat. Iyaro Hasan engkai lari-lari yolona kan mimbar. Noi Nabitta. Noi Nabitta tikkeng Hasan nappa nabau, nappa menre si patterru kotobana. Nappa makkeda Nabitta, benar firman Allah. Cocok nasengngi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Makkeda ero waramparangnge, anana'e, paccoba maneng. De nulle Nabitta, Pak. Begitu tingginya kasih sayangnya pada anak-anak. Bayangkan ko makkatobbai na no, no jolo sayang ero appona, nappa menre silanjutkan katobana. Dia mencium, Pak. Jadi sunnah itu mencium anak-anak, Pak, Bu. Gaga mato-mato ko de nengka nasayang-sayang anak-anak, bahaya ladde gitu. Berarti padaki sahabatna Nabitta yaseng Aqra bin Yabis. Engka sahabat yaseng Aqra bin Yabis, nitai Nabitta nabau linrona, nabaui Nabitta Hasan. Yaseng Aqra, iyaro Aqra nitai Nabitta nabaui Hasan. Engka Nabitta, "Ya Rasulullah, tabauga pale idi anana'e?" "Ya Rasulullah, inda li asyara aulad, engka 10 anakku. Ma qabbaltu wahidan minhum." Amo ciddi de to gaga pura usayang, de to gaga pura lawan. Karena Nabitta bae, "Man la yarham la yurham." Karena Nabitta, hati-hati ko Aqra. Nigi-nigi de gaga kamasena ko anana'e, maka Allah tidak sayang kepada dia. Jadi pasal sunnah itu, Pak, mencium anak-anak ini. Iya Nabitta, Pak, Bu. Malopponi Fatimah radhiyallahu anhu, Fatimah. Ya, anak Nabi. Malopponi, Pak. Iya nanitai Fatimah Nabitta tu mabela mopi natiroi Fatimah pole. Tappa makkedde Nabitta. Cawa Nabitta makkedde. Nappa nala limanna nabau linrona, nappa napatudang konra tudangenna Nabitta. Karo malopponi, Pak. Ka memang anakna Fatimah. Ya, begitu cintanya Rasulullah kepada anak. Ya. Jadi hati-hati yang tidak pernah mencium anaknya. Sunnah itu, Pak, mencium, Pak. Ya. Cium anak. Begitu cintanya, mulianya Rasulullah, sayangnya Rasulullah kepada anak-anak. Dia sering Rasulullah membawa anak-anak itu ke masjid. Jadi aja tamacai, Pak, ko engka to bawa anakna ko masigi. Tabe tadempenga panitia masigi. Itu tu engka panitia masigi macai, jamaah macai. Tania je panitia masigi, jamaah biasa macai. Ko engka suara anak-anak nangkalingo massempajang. Kenapa Anda marah? Nah, Rasulullah itu tidak marah ketika ada anak-anak yang bermain di masjid. Siaga tomi idi, Pak. Iye lalo appona Nabitta, Hasan Husain. Nakkanyareng-nyarengi Nabitta. Mattengngangi suju Nabitta, namenre Hasan Husain makkanyareng-nyareng. Dena mungkin, Pak, degaga suarana masukna anak-anak. Hasan Husain makkanyareng-nyareng, menre ko lakkana Nabitta duai. Terpaksa Nabitta de nakadde-kadde. Engkana sahabat Abu Lisa, "Ai, de toji na maja nasedding Nabitta iye." Napacoro-coroni ulunna nakkai. Oe, ternyata engkai Hasan Husain ko lakkana Nabitta. Sujui pemeng. Purani massempajang, makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi tamitta laddanangi suju? Manja'ga tasedding, atau engka ga wahyu turung?" Makkeda Nabitta, "De, engkai Hasan Husain yase lakkaku. Mitau ko tappa makkedde ka, tappa buangi. Jadi utajengi jolo no'na, nappaka makkedde." Lihat, begitu tingginya kasih sayang Rasulullah. Cule, Pak. Jadi, kongkana ana, jadi tapi di tomatoa ko tapaccoe anakta, tapagguru-guru toi. Kada sempajang ko na aja mucule-cule, aja muganggu te massempajang. Ya, tapi ko misalnya purani pada makkoro, tapi namanya anak-anak, aja kasi. Ya, ingerang adanya Umar bin Abdul Aziz. Makkeda ko engka masigi, engka onrang, engka masigi, na de gaga suara anak-anak ko tu mangkalinga tu marukka, hei, bahaya itu kampung itu. Berarti tidak ada generasi-generasi soleh di masa-masa yang akan datang. Jadi ko engka mopa anak-anak mangkalinga ko masigi e marukka-rukka, rioko. Maega mopa tu generasi-generasi saleh, insya Allah, di masa-masa yang akan datang. Ampi di tappa macaiki jeng kalalu biasa, Mak. Tomatoa pattanai ka, "Ustaz, wedding ga iketto ulunna anak ma." Oh iya, jangan yang ketto ini. Nah, anak-anak aja itu kasih ya. Aga nissenna mau podang beki siapa pun anak. Iya. Pak guru bawang ni sampaikan yang cara yang baik. Jadi, Nabitta nabawa, Pak. Begitu sayangnya Rasulullah kepada anak-anak, bapak-bapak yang sekalian, sampai iro Nabitta biasa massempajang na kokotto ya anakna, apona. Engka biasa massempajang makkoro. Engka apona Nabitta yaseng Umamah binti Zainab, anakna Nabitta Zainab, engka anakna yaseng Umamah. Biasa Nabitta nabala masigi, napaccoi massempajang Nabitta na kokottoi. Yako melo suju napalennai. Yako makkeda si matu nala si nakokkong. Aja itu menjadi termasuk, apa namanya, sesuatu yang dibolehkan dalam salat. Itu dalam ilmu fikih, Pak. Boleh menggendong anak-anak. Itu akhirnya itu semua menjadi ilmu fikih semua. Pada kongka imam mitta ladde suju, nakkeda panritata boleh seorang makmum de marigaga makmum yang celle-cellengi imanna. Oh, mitta ladde suju, mayor mitta ladde imang suju ro. Boleh celle-cellengi jolo imatta. Lari kammai. Engka mogi je tu majaga na seddi dan sebagainya. Itu sunnah, Pak. Itu sunnah. Artinya ulama mengatakan boleh. Apa yoro sahabat ero wettunna nakka ulunna pasuju, itu tidak dilarang oleh Rasulullah. Akhirnya ke depan tata itu akhirnya menjadi boleh. Ya kongka tau imangnge mitta ladde suju tidak sewajarnya, tidak apa-apa seorang makmum nacelle-cellengi imanna, celle-cellengi imatta. Ya, jaga mena seddi kasi. Itu lihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlaknya dengan anak-anak, misalnya begitu Rasulullah memuliakan anak-anak itu, Pak, ya Nabitta ko siruntu anak-anak dia mengucapkan salam. Idi kendo kidi kira-kira, Pak, ko siruntu kena makkadaki assalamualaikum, Pak. Ya Nabitta ini kan anak naruntu assalamualaikum. Nakkeda Anas bin Malik, kana Rasulullah sallam yazurul Ansar. Yero Nabitta kalau siarai sahabatna sahabat Ansar, fasallim ala sibyanihim, inengka anak-anak naruntu Nabi risallangi. Wa yamsahu ru'usahum. Jadi sunnah itu, Pak, sunnah. Yako siruntuki anak-anak birisallangi, nappa tassapu-sapu ulunna. Sunnah itu menyapu-nyapu kepala. Siruntuki anak-anak ko lalengnge, sapu-sapu ulunna. Makkoro Nabitta, Pak, dia ucapkan salam pernah sapu-sapu ulunna. Atau dia doakan. Jadi kalau bisa didoakan juga, Pak. Aga makanya didoangin anak, Pak. Ini amalan para ulama ini, termasuk habaib. Makanja tu ko ipas ikatanni sara'na anak-anake, nappa ibacang inna anzalnahu fi lailatul qadr. Purai ro matu katanni siarona, bacassi alam nasrah, alam nasrah laka sadrak. Insyaallah, iko ipakkoiro naseng, ipakkoiro cara makkoro cara taro, anak itu tidak akan berzina sampai mati. Inappa ngeddi bapak bangsa, barakkani ro. Jadi ko takatani linro nanai doangi toi bapak-bapak misalnya. Paling tidak doanya Rasul itu apa? Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Doanya Abdullah bin Abbas. Dan Nabi ta. Banyak kan doa-doa itu, Pak. Allahumma hdi qalbahu wa saddid lisanahu. Bahkan saya pernah menemukan amalan makkeda ko melo ko mecca anakmu, sering-sering iberrungangi sumpanna anak'e, ibacangi alam nasrah. Pura ibaca alam nasrah, berrungi sumpanna. Ya, mudah-mudahan insyaallah itu. Ya. Ini amalan ulama, ya. Maka masih ada bid'ah itu, Ustaz, de kena jamin Nabitta, bid'ah mana ji to kage kemangko itu. Ya. Ini amalan ulama, bapak-bapak misalnya. Jadi Rasulullah itu sangat memuliakan anak kecil misalnya. Sampai Nabitta Muhammad sallam, Pak. Macella dan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yako engka indo mobbi anakna najanci agaga, na de nalengi agaga. Engka sahabat yaseng Abdullah ibnu Amir ibnu Rabi'ah. Nakkeda Abdullah ibnu Amir, engka nengka wettu nobbi ka ammakku. Makkeda Abdullah, "Meko jolo, Nak. Melo lekko agaga." Nakkeda Nabitta, "Engka tongeng moga agaga melo malengi." Makkeda, "Meka maleng karoma ya Rasulullah." Nakkeda Nabitta, "Wa illam tu'tihi, yako degaga agaga malengi anakmu, kutiba alaika kadzibah. Maka kamu akan ditulis sebagai ibu pembohong." Api dibiasa indo'e wae, ga paji najanceng anakna. Yako terri toni, "Matu pina, wallekko baju baru ko pasaina. Wallekko sepatu baru, wallekko, degaga naleng cidimo." Bahaya pale itu, Pak, Bu. Bahaya. Tajanci anakta melo malengi agaga na degaga talengi, nakkeda Nabitta, ya, kutibat alaika kadzibah. Ya, kamu janci anakmu degaga malengi, maka kamu ditulis oleh Allah sebagai pembohong, ibu pembohong. Jadi aja tajanci anakta narekko de tulle malengi agaga. Sima janci-jancinna na degaga agaga nalengi. Biasa lalo tu tanana podangi makkeda, "Weh, mate pabbalu anu e, Nak." Nakala. De nalengi napoda toi makkeda mate pabbalu e. Dega to apa kan? Jangan sampai seperti itulah. Nabelle toni, nilodong lalo si pabbulu e mate. Itu tidak boleh, Pak. Nacecce Nabitta ko engka tomatoa napoji bellei anakna. Melo naseng pamakko anakna, melo periu anakna, hanya dia anak itu. Orang tuanya berbohong, najanci-janci padahal degaga najanci. Maka orang itu termasuk, ibu itu termasuk ibu pembohong, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nauzubillah, summa nauzubillah misalnya. Ya. Jadi, lihat begitu Rasulullah memuliakan itu. Begitu Rasulullah memuliakan anak-anak, bapak-bapak sekalian. Engka nengka siddi wettu Nabitta yalengngi minumang. Pura ninung ro minumangnge Nabitta, sebelah kananna Nabitta anak-anak, anak denni, sebelah kirinna Abu Bakar. Na iyaro sunnana ko mabbagi minumang tauwe, kanangnge jolo yaleng. Jadi makkunrai ko mappali minumangngi, aja mappammula kiriki, appammula kanakki. Itu sunnah itu. Jadi pura Nabitta sebelah kanan anak-anak apa? Na sahabat engka maneng, sahabat loppoe, tomatoa maneng je ko sebelah kirinna. Lihat bagaimana Rasulullah. Dia minta izin kepada anak itu, Pak. Akhirnya Nabitta napada, "Ya gulam, melo kami lo isi ko idi, Nak. Weddigga walengngi ro sidappe'ku sebelah kiri, iye susue." Makkeda ro ana'e, "La, de umelo ya Rasulullah. De melo mabbareng bagi aku. Aleng, iya melo minung jolo." Macca tero ana'e ro. Jadi terpaksa Nabitta pa nalengngi ro ana'e. De nalengngi. Lihat, Rasulullah meminta izin kepada anak kecil, Bapak sekalian. Dia tidak mau mengambil haknya. Luar biasa ini. Apa jadi langgar maneng ko anak-anak, anakmu kan bawang ni. Mattengngangi tu dah kasihan anaknya, ya, ya, bawang je kaderana de. Itu sampai ke jo kaderamu nak de. Nagatta bami kaderana, kalamanne ro ana'e buang bawa kasi. De nengkai, ya Nabitta pa amoja nana napakala. Millau isi to jolo, wedding kana. Nabi yang kena de melo mabberengi bagi aku. Terpaksa de naberengi lagi ro ana'e misalnya. Lihat begitu mulianya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya sekalian, akhlak Rasulullah sallam ma'a zaujati. Akhlak Rasulullah bersama dengan keluarganya di rumah. Ya, maka tosi keluarga Nabitta ko bolae. Makkeda Aisyah radhiyallahu anha, ko tosi ko akhlakna ko bolae berarti benena tosi missengi. Makkeda Aisyah radhiyallahu anha, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alyanun nas wa akramun nas, bassaman dahakan." Wah, itu Aisyah. Nakkeda Aisyah, "Itu Nabitta manusia yang paling lembut. Yako beneta napa mengakui ki to kanja, to kanja tongenni." Yako meki misseng de takkeda to kanja, tanaiya ro orang yang paling sering dekat dengan kita. Iyaro mitalengngi esso 24 jam. Ya nengka tau benena na mengakui makanja, manesseng to kanja itu. Apa 24 jam nita. 24 jam nita. Makkeda Aisyah, "Kana Rasulullah alyanun nas wa akramun nas." Orang yang paling lembut, manusia yang paling mulia. Bassaman dahak. Ya koko boleh naseng sawe, selalu tersenyum dan kadang tertawa. Ya Rasulullah itu, Pak, di rumah, saya pernah sampaikan biasa kalau acara itu tidak kaku sekali di rumahnya, Pak. Penuh dengan canda tawa, Pak. Tertawa dengan istrinya, senyum dengan istrinya, bercerita dengan istrinya. Tidak kaku, tidak pasang wibawa seperti sebagian laki-laki. Woi, mito ladde, melo ladde ku itau di ko benena. Jadi melo mette-mette, sitongenna tongeng pa na mette. Ais. Ketinggalan ni mako atu model itu. Itu bukan akhlak Rasulullah itu. Rasulullah itu, Pak, canda. Nakkeda Aisyah, bassaman dahakan. Sering tersenyum, kadang tertawa. Takkaboro Nabitta ko bolae pun canda. Nakkeda Aisyah radhiyallahu anha, engka nengka siddi wettu mabbuaka beppa. Yaseng hasirah, yaro asenna beppa hasirah. Yaro beppa terbuat dari tepung dan daging. Pas jaji ro beppae, napalennakani Nabitta, engka to bene Nabitta siddi yaseng Sauda. Iyaro bene kedua Nabitta setelah menikahi, setelah Khadijah, Sauda. Jadi ero Nabitta makkeda, "Sauda, anreni beppae." Makkeda Sauda, "De umelo ya Rasulullah." Nakkeda Aisyah, "Anreni je." Makkeda, "De umelo." Makkeda Aisyah, "Ko de umelo, Sauda, de umelo manre beppae we, urempaka ko tappamu." Makkeda Sauda, "Ai, de umelo." Wae, nalatongi Aisyah beppaena, narempakangi tappana. Nakkeda Aisyah, engka Nabitta koro micawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya tertawa, Bapak-bapak sekalian. Aisyah tertawa, Sauda tertawa, bahkan nakka ajena Nabitta natahangi. Jadi betul-betul tidak kaku keluarganya itu. Jadi ada canda tawa di dalam keluarga Rasul itu. Ya, yang tidak perlu pasangi bawa ki darane buat apa. Pasangi bawa di depan istri, depan anak-anak, sehingga tidak ada canda tawa di dalam rumahnya. Biasa saya sampaikan makkeda lalo je Nabitta, biasa lalo silellung. Napodang Aisyah makkeda, "Aisyah, pertandingan lari ki." Makkeda Aisyah, "Bayar." Itu dilihat oleh sahabat, Pak. Silellung kasi Nabitta siba Aisyah. Luar biasa. Jadi Rasulullah keluarganya itu, Masya Allah, penuh dengan canda tawa. Tidak kaku, tidak pasang wibawa. Pada melemi bawang, ya. Itu bukan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang paling hebatnya kata Aisyah radhiyallahu anha, ketika ditanya Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Aisyah, maza kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, aga je najama Nabitta ko bolae?" Makkeda Aisyah radhiyallahu anha, "Kana fi mihnati ahli, idza hadaratis shalah qama yusalli." Makkeda Aisyah, itu Nabitta ko monro bolae, dia membantu istrinya menyelesaikan pekerjaan rumah tangganya. Riwayat yang lain dikatakan, "Yakhsifun na'la, wa yarka'u sauba, wa yahdimu nafsah." Alena jai sandala'na, alena jai bajunna, alena ladeng sendiri alena. Ko engka melo nanre, de nasempa benena alena kasi lo mappassedia. Tapi di biasa, entah na benena tadi na to minum kopi je. Kopi jolo. Sibuk apa benena? De na jaji ko. Nabitta, dia yang meladeni sendiri. Dia membantu. Nakkeda panritata di sini menunjukkan makkeda mo Nabitta, alena Nabitta masserring ko bolana, alena susung iyaro barang-barangnge, merapikan barang-barang di rumah. Membantu istrinya. Tapi ko tamai wettu sempajangnge, naseng Aisyah, makkedde Nabitta, kemudian dia pergi salat berjamaah di masjid. Lihat akhlak Rasulullah. Api di, wah, masiriki masserring ko bolata, nasengi pakatuna ladda ko benena. Iya. Padahal orang yang paling mulia melakukan itu, Pak. Siaga tomi pangka'ta tidi, siaga tomi pangka'ta. Adakah pangkat yang melebihi Rasulullah, Pak? Dia Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi-nabi. Sayyidu Bani Adam, pemimpin anak cucu Adam. Dia Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dia melakukan itu, Pak. Nakkeda Aisyah, dia membantu menyelesaikan pekerjaan istrinya. Dia ko tama tu sempajang, dia berdiri dan pergi salat berjamaah. Masya Allah. Dan Rasulullah tidak pernah memukul istrinya, Pak. Ko engka oroane banyak poji calle benena, ai. Oroane makurasiri itu, Pak. Nakkeda Aisyah radhiyallahu anha, "Ma daraba Rasulullah sallam biyadihi qat, wala imra'a, wala hadiman illa fi sabilillah." Nakkeda Aisyah, itu Nabitta de nengka nabampangi limanna. De nengka nabampangi limanna ko makkunraie, de nengka nabampangi limanna ko pembantue. Imba nabampangi limanna ko ammusurengnge, naseng Aisyah radhiyallahu anha. Ina poje. Nakkeda Aisyah, iye je Nabitta ko macai, iye peniressa kaya macai, ko irita tappana, we, naceccero pale Nabitta, ino cala-cala tappana Nabitta, berarti naceccero. Iya ko mario-rio irita, berarti napoji ro. Mito nengka makkeda nakkadaiwi, ya. Terakhir, sekalian, akhlak Rasulullah sallam ma ashabi. Saya banyak akhlaknya, tapi saya paling suka sekali akhlak Rasulullah itu dengan sahabatnya adalah dia itu Rasulullah, dia tidak pernah merasa dirinya lebih istimewa dibandingkan orang lain. Wah, itu yang paling membuat sahabat itu jatuh cinta sekali dengan Rasulullah. Kurang apa Rasulullah, Pak? Ya, makhluk termulia yang diciptakan oleh Allah. Tapi tawadunya luar biasa, Pak. Sampai ada seorang sahabat, kata Abdullah bin Mas'ud, "Ata Rasulullah yatakallamu fa ar'at," engka tau naseng Abdullah bin Mas'ud mabbicara ko elo Nabitta, naparoko-roko alena. Ka Nabitta, "Hawwin alaika ya Rasulullah, jamo je makkuatu, santai mukko je. Innama ana ibnun min imraati Quraisyin. Saya ini hanyalah seorang anak dari perempuan Quraisy yang suka makan roti kering." Aja mu maladdekan, tana tukka raja, tana ka raja. Dia selalu menganggap dirinya, dia tidak pernah menganggap dirinya istimewa, walaupun sebenarnya dia adalah orang yang sangat istimewa. Inilah yang membuat kenapa Rasulullah itu sangat dicintai, dan juga Rasulullah memiliki akhlak dengan sahabatnya itu sangat ramah, bapak-bapak sekalian. Selalu tersenyum, ya. Apabila mopi Nabitta micawani moloi tauwe. De nengka nakecewa to ko siruntui, bapak-bapak sekalian. Inilah akhlak Rasulullah sallam. Jadi semua lini, Pak. Hewan, makanan, anak-anak, istri, sahabat. Masya Allah, semua memiliki akhlak yang sangat baik. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini berberkah sekalian, kita bisa mengamalkannya. Ko depe tulle mana musik demi satu dua yang kita bisa amalkan sebagai bentuk cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu, sebelum saya tutup, mari kita berdoa, semoga Allah berkati pertemuan kita ini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم ربنا يا الله، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا المؤلف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم يا الله إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا يا الله وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا يا الله أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.